Ub, noj zaum nti taws kov kib taj ha. Cas ho kawm kib taj, cas ho tsis los kawm kev cai Hmoob li kuv. Yog xav maim no na. Peb cov tub hluas no nrog lawv kov kib taj na, tib tug na koj saib mas xws li Tsuab Muas, Pov Thoj los yog ib tug uas nrov tshaj plaws, peb tus cov tub nkauj na lawv kov kib taj lawv twb ua tau nrov na. Kawm kev cai Hmoob li peb no thiab mas pov rhees os. Qhov kuv mas txov zij ntsa mas ko taw tso saum ntuj tuam ntau ntsuag li laij laij ib yam tsi ne. Peb tus Siv Yis ne. Koj mus kawm kib taj li neeg txawv teb chaws Mis Kas plaub daj khe. Kov li peb cov kub tag los mas kuv tsis nyiam li os. Kuv nyiam npej no yus thiab yus pab phooj ywg coob coob es mus ces xwb qhav tshaj na. No es tsis muaj ntees tuag ces tshuab li laij li laij li laij tom tsev laj mloog li. Ho muaj ntees tuag mas thiaj xav mloog xwb, kuv cov qeej ces tsis mloog li os. Cov qeej no qhav tshaj os, ntees tuag ces mus pab tsev tuaj tsheej zej tsheej zos coob coob tuaj ntsia yus mas muaj los yus hws no mas qhav li qhav os. Ho qeej ces kib taj ces tsis muaj qhov xawm, tsis muaj noj tshoob lauj ces tsis laib ntaus thiab ne. Kib taj mas yus kov hauv tsev los muaj tus nrog mloog os nkaj. Qeej los tej laus thiaj nyiam os. Koj sim xav maim no na os nkaj. No lawv los kov kib taj xwb, kuv tsis kov qeej os. Yog koj kov tsis qhaub kuv ces koj mus tsev xwb. Tos me ntsis, tos koj ntaus ib zaj kuv mloog, kuv tshuab ib zaj koj mloog tso. Ntsia na, kuv ntaus kiag uas Pov Thoj txoj txij thaum yug los tsis tau ntsib dua. Ntsia na, ntaus cas ne, ntaus ntag. No tiag, ntaus no ntag nkaj. Tshuab koj zaj los mloog lauj. Koj mloog zoo na, tsam koj tsis paub ntiv thiab. Cuag li yus twb mus txog tau kab ntsuab daim kab nriag los mas tshuab mas kho siab zim no no es yus tseem ua neeg nyob, ua neeg nyob los tshuab kom kho siab zim yus lub siab thiaj li muaj qhov nyuaj nyuaj siab los mas. Kawg, nyuaj mus nyuaj neeg mus neeg hais tsis haum ces koj nyiam koj yam kuv nyiam kuv li ces mus tsev. Sib nyiam li. Kov kib taj kuv mam tuaj. Koj tuaj thiab. Kuv tsis tuaj thiab.